Bana haber vermeden silahlı çatışmaya mı girdiniz Adem? Şöyle izah edeyim İlhan Bey. İrem Hanım kaçırılınca tabii Cihangir abim niçin bir karar verdi. Bir karar vermek zorundaydı. Eli mahkumdu bir yerde. Ben sana Cihangir'i sormuyorum. Cihangir'in ne yaptığını görüyorum. Ben sana soruyorum. Sen beni aramalıydın. Silahlı, külahlı, anlavallık istiyor muyum ben? Ha? Lan konuşurken gözüme bak! Haşin İlhan Bey. Neymiş? Sizi aramam gerekiyordu. İstanbul'un ortasında çatapata. Geçti oğlum artık o devirler, geçti. Nerede oldu bu iş? Efendim o bakımdan çok şanslıyız. Böyle gözlerden uzak bir yer. Yani kimsenin görmesi mümkün değil. Gören duyan olmamıştır. Altını değil, kuruşu saklamak hüner, öyle mi Adem? Ya bunca zaman sen şu 3 kuruşluk aklını benden saklamışsın da ben bilememişim, öyle mi? Ya yalanım varsa gözüm şuraya aksın. İlhan Bey bakın. Bakın işte burada. Burada mı? Nereden çıktı bu resimler? İskender'in adamlarıyla burada mı buluştunuz? Evet İlhan Bey. İskender mi istedi burada buluşmanızı? Evet İlhan Bey. Sen gitmeden önce resmini mi çektin? Çektim. Lakin Cihangir abiyle geçenlerde bir gittiydik. O ara çektim. Niye? Bilmem kalk gidiyor dedi. Gittik işte. Sonra? Sonrası malum. İlhan Bey işte burada tesadüf geldi. Vuruştular. Cihangir abim arıyor. Açayım. Aç. Alo abi günaydın. Uyandın mı abi? Adem, adamları topla depoya gel. Niye diye sorma. Tedarikli gelin. Başın abi. Ne dedi? Adamları topla depoya gel diyor. Onun dediğini yapmayacaksın Adem. Depoya gideceksin, onu ikna edeceksin. Ne diyeyim? Bizim oralarda güvercine ev kuşu derler. Baykuşa puhu, bıldırcına pıt pıdak derler. Sen bu ağızlardan anlarsın, öyle değil mi ha Adem? İşte kuşlardan konuşursunuz Cihangir'le. Haklısınız tabii İlhan Bey. Bana bak, ne yap ne et, tut oğlanı. Bu İskender meselesini ben halledeceğim. Lan hadi gitsene, mal gibi durma karşımda. Başın İlhan Bey hayırlı günler.